Kwa macho ya huzuni naimba usiku wa manane, moyo umejaa mengi, maneno yananishinde. Tantine, mke wangu, mama wa watoto wangu, umekuwa pumzi yangu hata dunia ikibadilika. Nilipotea mara nyingi, lakini hukuniacha. Kwa macho ya subira ulinifundisha kupenda. Leo machozi si ya maumivu, ni ya shukrani moyoni mwangu. Tantine, mpenzi wangu, Mungu alinipa baraka kwako, na leo furaha imezidi kwa binti wetu wa kwanza, Asimwe Sabrine. Nalimba jina lake kwa sauti ya matumaini, Asimwe Sabrine, zawadi ya mbinguni, matunda ya upendo wetu. Nilikuwa na hofu, nilikuwa na maswali. Je, nitaweza? Je, nitakuwa baba wa kweli? Lakini ulinitia nguvu kwa tabasamu lako, ukasema tutashinda, nami nikaamini. Asimwe akilia mara ya kwanza, moyo wangu ulibadilika milele. Nikajua kuna sababu ya kuishi, kulinda, kupenda na kuongoza pole pole zaidi. Tantine, mama wa watoto wangu, umenifanya mwanaume kamili. Kwa machozi ya furaha na maumivu, tumejenga familia yetu. Asimwe Sabrine, jina lako ni dua, utajua tulikupenda hata kabla hujazaliwa.